Sia aw, Zomi sungah Pastor, Doctor, Reverend kitam mahmah ci leng, bang hangin Zomi sung hong gawmtuah zo lo uh hiam? Sia khatpeuh in minam kilem nading bang hangin kam khat zong pau lo uh ahi hiam? Dotna nih dan suak in a, a nunung sia khatpeuh in minam kilem nading bang hangin kam khat zong pau lo hiam cih tawh kisai bel tawm khat a thudong pen zong a uang deuh tam maw ci ing. Bang hang hiam cih leh sia tampi takte in a kilemna thu bel nak gen mahmah uh a, a diakdiak in a, Pasian tawh kilem ding, tua ciangin a midangte tawh kilem ding cih thu tawh kisai Lai Siangtho bulphuh in a kigen mahmah hi. Ahi zongin a, hih tengah thudong pen i ngaihsutna bel tua ei mite sunga, ei innkuan ci mai ni, ei innkuan sunga khat le khat kitotnate bangcia siate hong pai hong lemtuah lo hiam, bangcia kilem nading thu gen lo hiam a ci hi ngel in cin, tua tawh kisai bel koih pak koih phot ni in a, a masa Zomi sungah Pastor, Doctor, Reverend kitam mahmah ci leng, bang hangin Zomi sung hong gawmtuah zo lo hiam cih tawh kisai tawm khat lung kikuphuai ka sa hi. Hih thudong pen i ngaihsutna ah Doctor-te, Reverend-te pen minam a ding, ahih kei leh minamte hong gawmtuah ding cih dan a a ngaihsun hi kha ding hi, ama ngaihsutna ah. In Zomite sung bang diakdiak ah, i pastor-te, i mipil a i neihte in a minam hong makaih ding, minam hong gawmtuah ding cih vive kingaihsun a, tua pen ngaihsut khialh mahmah na khat hi cih tua kiphawksak nuam hi hang. A hoih theithei ding deih luatna, minam it luatna tawh i khialh mahmah khat ahi hi. Bang hang hiam cih leh, pastor-te nasep ding pen minam gawmtuah ding hi dih zen lo hi. Pastor-te nasep ding pen gam thu gam vaite hi dih zen lo hi. Pawlkhatte in Mosi-te, Joshua-te hong ci ding hi uh teh, amau ahih leh a tuam hi a, Pasian in minam a makaih ding a a sap ngiat hi a, Pasian thu tawh makaih mah uh, ahi hang amau Israel-te a tuam hi. Israel-te ahi lo, minam dangte tua banga kisawl ahi hiam Lai Siangtho sungah? Tua hi ciang Israel-te tawh i kiteh det kei zong a haivaipi khat hi a. A haivai cihte amau tung pan sin lo ni a ci hi kei a, Lai Siangtho sung in a, tua Israel-te nuntakna tampi tak tu hun a i sin ding, thu umte in i sin ding a Lai Siangtho hong gen hi bel ci hi. Ahi zong i kiphawksak nop in a bang hiam cih leh, Israel makai tampi takin a gam uh makaih, tua danin a Zomi pastor-te in a mi teng makaih hen cih mikmek pen Lai Siangtho khiatzia lakah a haivai pen khat zong hi mai ding hi. Tua hi in, a siate lampang pan le a mipite lampang pan i etkhop theih ding. Nambat khatna, a siate, siate, pastor-te, reverend-te, doctor-te i nasep ding pen minam vai hi masa lo hi. Pasian thu hoihtakin ei ngiatin en a, sim a, sin a, i mite tua Pasian thu an kha an i muap ding, kha an i vak ding thu i ngetsak a, Pasian zia le tong tawh i makaih ding, tua pen ei Pasian nasem, hun bit a Pasian nasem diakte, pastor, reverend-te, doctor-te i nasep hi diak hi cih kiphawksak nuam hi hang. I mite sungah pastor hiam aw, gam makai hiam aw, naingan yi tama hiam aw, Pasian nasem hiam aw ci-a i khen theih mel loh kitam simsim hi. Tua pen a zumhuai ahi hi. I khialh mahmahna khat zong ahi hi. Topa Jesu mai-ah ni khat ni ciangin i din ciangin ah, i Topa in ah, ka tuute limtakin an na vak hiam, hong ci ding hi. Na ci taktakin kong piak nasep na sem hiam, hong ci ding hi. Na gam adingin ah bang sem na hiam, na gam adingin ah bangzah piakhia na hiam, hong ci peuhmah lo ding hi. Tua hi in ah, i nasep ding, a diakin ah pastor-te i nasep ding pen gamvai hi dih zen lo hi, leitang vai zong hi dih zen lo hi, minam vai zong hi lo hi, kha vai hi. Pawlpi masate en lehang, a tungin Pentecost pawi ni a piangthak masa teng bel Judah hi ngei lo hi. Ahi zongin tua sungah a sawt het loin ah Gentile te hong lut pah a, Gentile te hong lut ciangin ah zong pawlpi sungah buaina tampi tak om hi napi, tua buainate vensak dingah hong gen bek a, Gentile te a tuamin na kikhawm unla, Jew te a tuamin na hi un cih bang om nawn lo hi. Tua khit nungah pawlpi tampi tak zong en lehang, Gentile le Jew te kigawm uh a, Jesu sungah, Khazih sungah khat hi in ah, minam vai peuhmah om ngiat lo hi. Sisan vai bek hi. Kua sisan hiam cih leh, minam sisan hi lo a, Jesu sisan hang tawh a kigawm uh hi a, Jesu sisan vai bek tawh vai a hawm uh ahi hi. Ahi zongin a kua in hong bum hai hiam thei khang, pawlpi le minam khen theih loh zah dong dinga kalsuan sia zong kitam mahmah a. Gam makaite sungah zong, a gam makai dan hi napi, a pawlpi sung khua lut nuam vet se, in ah a pastor te khawng tawh bangci ding hiam aw, nasep kibang dan khat a khawng kiom nuam vet se, ci khawng kiom kawikawi in ah, tua zong ahi ding hi lo hi. Tua hi in ah, pastor te, pastor i hih leh, i sinna a om mah bangin, Lai Siangtho i hong hilhna a om mah bangin ah, Pasian thu tawh i mite makaih ding, kha an i muap ding, tua pen ei nasep hi cih kiphawksak phapha nuam hi hang. I theih loh hi kei, ahi hang theipipi a hih lo i hih mana a kigen phapha i hi hi. Gam makaiten zong gam makai ni. Gam makaiten gam makai hen, galkapten galkap hen. Pasian thugenten Pasian thu gen hen. Ei nasep ciatciat Pasian in ah hong piak ahih manin, hong piak nasep ciatciat citaktaka i zawh ding ahi hi. Cikmah hunin pawlpi le gam, church le state kigawm thei ngei lo ding hi. I gawm sawm le siatna tampi tak hong piang ding a, khat veivei a pualam pan i et teh hoih nading tawh a kibang thahat zawsuah le kilawm thu pawlkhat bel hong om kha ding a, ahi zongin ah kisiatna tampi tak hong om ding hi. Tuma kum 1700 lai-in ah Constantine in ah gam le pawlpi hong gawm hi. Hong gawm ciangin pawlpite bel hong thahat suah mahmah takpi a, zong nop mahmah phial kha le kilawm hi. Ahi zong tua hun pen pawlpi kha thu ah a puk a kipatna hi pah a, thu um mi a khan loh a kipatna hi pah a, Pasian deihna tawh kituak a i kalsuan theih loh pawlpi in a sep ding a sep loh a kipatna hi pah hi. Tua thu tel mahmah uh ahih manin ah America gam phut masate ci mai ni, Europe lam pana galtai a suahtakna zonga a tung masa lamte i kivaipuakna ah mi tampi takte in America gam pen pawlpi tawh kalsuan khawm ding cih dana a hanciam uh hi a, ahi zongin ah Pasian thuthuk theite in ah pawlpi pen a tuam hi, gam pen a tuam hi ci a tua peka kipan a na gawm nop lo ahi hi. Bang hang, gawm loh ding mah hi, a kigawm theih nading thu om peuhmah lo hi. Gam vai le pawlpi vai a kigawm theih nading thu om lo hi ci kiphawksak phapha nuam hi hang. Bang hang, gam sungah mi, minam khempeuh tenga, piangthak tawh piangthak lo tawh tenga, pawlpi ahih leh piangthakte i kikaihkhopna, kha an a kivakna, a kinekna, khat le khat kihanthawnna, tha kipia a, ki-it a, kimaisak a, thu i ngetkhopna ahi hi. Cikmah hunin hih tegel gawm sawm ding hi lo hi ci kiphawksak nuam hang. A langkhat lampang pan, pawlpi mite lampang panin ah zong i siate gamvai a sem ding khawngin lamen ta dihdih kei ni. Hua tengah gamvai makaite khawng tawh meeting khawng a na kahkah dingin zong lamen dah ni. Ong tua cih vua le zong warning pia mai dih ni i siate. Sia, nang sep ding tua hi kei. Ciah inla, thu ngen inla, na Lai Siangtho hoih tang sim inla, nipi ni ciangin Pasian thu limtang gen in i cih ding thupi mahmah ding hi. Tua hin pawlpi mite zong i siate tua bang dingin ah lamen peuhmah kei ni. Pasian i deih het loh kalsuanna sungah a tungkha hi kha thei ding hi hang. Pawlpi le tua gamvaite i gawm khak a le a lampial i hi a, lampial in ah gamlapi i tung ding hi. I kilehkik nading hong haksa mahmah ding hi. Tua hi in pawlpi mite in ah zong i siate a zenzen in a tua ci khin kha om a leh kai kik ni, thu ngetsak ni, itna tawh sam kik ni. A tua ci nai lote tawsawn peuhmah lo ding hi hang. Sia nang sep ding pen kote kha an hong vak ding hi, na nasep, thu ngetsak ding hi, na nasep mah i cih tenten ding thupi hi. Hih bang i cih ciangin ah i gam thupi lo a ci i hi kei a, i minam thupi lo a ci zong i hi kei hi. Ahi zongin ah, ama munmun ah na om a, mi khat in na khempeuh sem thei lo hi. Na khempeuh a sem dingin zong mi Pasian in kuamah sam lo hi. Pasian in hong sapna a tuam tek ahi hi. Tua hi ciangin ah galkapte in galkap hen, gam makaite in gam makai hen, pastorte in pastor nasep sem hen, cih tua kiphawksak phapha nuam hi hang. A tawpna ah pawlpi sungte ah gam thu ahih kei leh minam vai nak lut lo mahmah ahih manin ah haksatna tampi tak a om cih zong a kuamah ciat in ah i muhsa ahi hi. Pawlpi tampi tak ah, gam vai hong lut in ah minam a huam a minam pai tua pen a tuam. Tua ciangin ah pawlpi sung pawlkhat ah beh pai tua pen a tuam. A beh sung veve ah unau pai a tuam. Tua unau sungah sungta putu le a dang teng a tuam cih khawng kikhen toto in ah, gentehna in ah, hihte bawng i tamna pawlpi sungah hih bawng pana mi khat, Pasian i zat him hit phial ta leh, Pasian i teel him phial ta leh, makai dinga sang zo lo cih bang khawng zong ki-om a, tua pen i sami mahmahna khat hi cih zong kiphawksak nuam hi hang. Ka khual zinzinna mun khat, mun khat ka cih ciang a mun neu hi kei in ah, a huampi, a state buppi phial khat bang. A minam hihna uh le a gam uh khen lo a, pastor teng in ah, a gamvai teng zong a kihel, a gamvaite tawh kisaite in zong la pawlpite a thuzawhna ciang khat uh om in tua danin om uh a, midangte, beh dangte, bawng dangte, tuate sung peuhmah lut zo lo. I ciat leng bel a biakinn teng lian thei mahmah, mi zong tam mahmah uh, thahat suah mahmah hi. Ahi hang kha thu a en le hang mial cih takin mial a, pawlpi pen a min bek mah a cian lai na na hi zen hi. Tua dingin ah Pasian in ah nang le kei hong sap hi khol lo kha ding hi. Tua hi ciangin ah nate ahi ama munmun ah i seh theih ding thupi mahmah hi. Hih tengah thudong pen i hi a, a dang tampi takte i hi zongin hehpihna tawh na siate uh, pawlpi sungah na siate uh. Doctor cih ciang bel doctor a nam tuamtuam om in, ahi hang hih tengah Doctor Reverend ci ahih ciangin ah biakna lamah doctor te a gen hi in ka um a, tua vive, bulphu in ah a thu a gen i hi hi. Tua hi in i doctor te, i reverend te, i pastor te tung panin ah hih na dang tuamtuam lamen masa peuhmah lo ding hi hang. Pasian thu kha an gilvah taka hong vak ding uh lamen ding hang a, tua dingin ei lampang pan zong taksa vai ah i panpih zawh zahzah panpih in, tua ciang amau zong kha an vak cih tang vak in tua dana a kalsuan khawm ding hi hang. Ci-in ah hih dotna tua teng bilbial tawh dawng hi ni. Topa in i tan ciat ding hong hisak ta hen.